Turang ras senina, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari dage sikap kita guna menaken kebaktin minggunta. Mari sinen i bas bukunta, mekap liturgi Minggu Pendungi tahun gereja. Turang ras senina, i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalian denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Rehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas pena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta i bas wari-wari si reh enda. Piga-piga penegasen momo tah pe penambahen. Pertama, Majelis Runggunta tetap mpersingeti kita i bas peningkaten penyebaran virus COVID-19. Mari tetap kita patuhi protokoler kesehatan i bas kita ngelakoken kegiatan-kegiatanta. Budayaken make masker, mencuci tangan alu sabun tah pe maba hand sanitizer, menjaga jarak, menjauhi kerumunan ras membatasi mobilisasi. Keduaken, tetap sitotoken proses kelanjuten perkara perdata kerna gugaten lahan parkir gerejanta. Pengarapen kita Dibata si nampati ras campur tangan i bas proses hukum si nihadapi kita. Runggun gerejanta ras Biro Hukum GBKP ipegegehi Dibata i bas ngalaken persoalen hukum enda. Si peteluken, kebaktin Minggu live streaming GBKP, emkap Minggu tanggal 28 November 2021, tuan rumah e me runggunta, Runggun Jalan Simangamaraja, Pematang Siantar. E maka pelaksanaan rekamen ilakoken i bas wari Selasa enda, tanggal 23 November 2021, pukul 10 WIB. Ipindoken man si ertugas, song leader, operator IT, operator sound system ras liturgis, guna ersikap, cakap ras BPMR kenca dung kebaktin Minggu enda i ruang persikapen. Si peempatken, pelaksanaan Bajar Permata Runggun guna mendukung anak-anakta ngelakoken perayaan Natal. Ibahan kenca dung kebaktin Minggu enda, e maka mari radu ras kita kerina muat bagin guna ndukung anak-anakta Permata. Si pelimaken, pelaksanaan sidang Majelis Runggun tengah-tengah gerejanta ilakoken i bas wari Senin, tanggal 29 November 2021, naken pukul 17 WIB i gedung gerejanta enda. Si peenemken, i bas kebaktin enda ilakoken lakon persadan si badia i bas kita ndungi pelaksanaan Pekan Kebaktin Keluarga i masing-masing sektor. Maka, i bas kita ngendesken persembahen si peduaken kari, si endesken kenca dung pelaksanaan lakon persadan si badia enda. Terusna, minggu si reh kebaktinta berbahasa Indonesia, gelah pesikap Kidung Jemaat ras pe Alkitabta berbahasa Indonesia. Si pewaluhken, nehken kata pengapul man keluarga almarhum Nande Penti Beru Tarigan ilakoken i bas wari enda, tanggal 21 November 2021, benaken pukul 19 WIB tah pe jam 7 berngi, i rumahna, Jalan Nagahuta, Gang Nadikanan. Pindoken man masing-masing pengurus PJJ gelah pesikap adangen diakoni janah sehken i bas pelaksanaan pengapuli enda. Si terakhir, kerna berita rencana pelaksanaan Natal Umum Runggunta, enda banci sinen bas kertas momonta, janah si pesikap i bas masing-masing sektorta kerna rencana dan pelaksanaan i bas Natal Umum Runggunta. Barem momonta, bujur. Minggu enda igelari Minggu Pendungi Tahun Gereja, ertina minggu terakhir i bas kalender bas perayaan gerejanta bas sada tahun enda. Minggu enda pe ngingetken kita maka i bas paksana kita raduken ras kerina kalak si ikelengi kita arus nadingken doni enda, dingen ersada ras Dibata i bas rumahNa, i bas kerehenNa si peduakaliken. Mari dage kita mpesikap pusuhta ngadap man Dibata si mada kegeluhen. Mari ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 424 ayat 1 ras ayat si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus, si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia si rasa lalap. Keleng ate Dibata si la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenta, subuk suari bage pe berngi. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. La lit ise pe si ngasup ngambati kematenNa, ntah nuntun wari kematenNa. Enda me sada peperangen si la tersilahken, penipu pe la terpulahisa bana i je nari. Pengerana 8 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 181, 1 ras 2. Pengakun dosa. Tuhan e tuhu melias perkuah, dem alu keleng ate i bas njagai perdalanen geluhta tahun enda. Kuga nge kita nggejap dingen ngergaken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta? Mari siakuken dosanta arah ende-endenta, i bas Kitab Ende-endenta nomor 63, 1 ras 5. Berita pengalami dosa. Nina Dibata, maka kalak si nggejapken salah ras lepakna i bas ndalanken pedah Dibata, tetap ibereken kesempaten guna mperubahina kerina lagu langkahna. E maka mari mulihlah kempak dalan Tuhan, gelah kita ialemi dingen banci ngaloken pasu-pasuna. Jeralah kita i bas dosa-dosanta nari, sabap Kerajaan Surga enggo ndeher. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu. Dibata enggo ngalemi dosa-dosanta, e maka mari kita rende arah ende-endenta nomor, kitab ende-endenta nomor 408, 2 ras 3. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Petangkasen 1, ayat 4 seh 8, i buku kami halaman 450, bagenda katana. Salam man perpulungen si pitu. I bas Johanes nari, man perpulungen si pitu i Propinsi Asia. Simparlah man bandu keleng ate ras dame si rehna i bas Dibata nari. E me Dibata si nai nari lit seh asa genduari, dingen si lit seh rasa lalap. Bage pe si rehna i bas Kesah si pitu nari, si ringan i lebe-lebe kursi kinirajan Dibata. Bage pe alokenlah perkuah ate ras dame si rehna i bas Jesus Kristus nari. Saksi si tutus, Anak Sintua si enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, si erkuasa nandangi kerina raja-raja i doni enda. Keleng ate Jesus kita, janah arah kematenNa, ipulahina kita i bas dosa-dosanta nari. Ia me si erbahanca kita jadi kinirajanNa, e me jadi imam-imam guna ndahiken dahin Dibata, Bapana. Iakuilah kemulian ras kuasaNa seh rasa lalap. Amin. Nehenlah, Ia reh ras embun. Kerina kalak ngidah Ia pagi. Subuk kalak si enggo nebak Ia pe. Kerina suku-suku bangsa i doni enda nangisi Ia. Payo bage me jadina. Amin. Aku kap si perlebe ras si pendungina, nina Tuhan, Dibata si Mada Kuasa, nai nari, genduari, seh rasa lalap. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Aleluya. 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 Mari sipebula ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Ipuji ras ipermuliaken kami Kam, Tuhan, Bapa si erkuah, Bapa si dem alu kuasa. Bujur ikataken kami man baNdu i bas jam erpagi-pagi enda. IberekenNdu kami kejuah-juahen, iberekenNdu kami gegeh, ketedehen ate guna jumpa ras naturang kami i bas kebaktin minggu enda. Bage pe jumpa ras Kam. Bapa, enggo ipuji ras ipermuliaken kami Kam arah ende-enden pujin kami. Erpengarapen kami aloken begiken Kam puji-pujin enda jadi sada kemulian i adep-adepenNdu, bage pe maba kemalemen ate i bas pusuh kami sekalak-sekalak. Kentisik nari pe Tuhan, sura-sura kami ngaloken sada bagin arah kataNdu. Erkuasa dage Kam i tengah-tengah kami. Pasu-pasuNdu kami, ajarindu kami demi alu kepentaren arah KesahNdu si Badia, gelah tangkas kataNdu e iangkai ras ialoken kami i bas kegeluhen kami i bas wari-wari si reh enda. KemahenNdu si nehken kataNdu pe, Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa nandangi ia, gelah tangkas kataNdu e iturikenna nandangi kami kerina si pulung enda. I bas gelar Anak Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, si jadi kata Dibata man banta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas kitab Masmur 90. Masmur 90 siogeken kari ayat si pemena seh ayat 12, enda siogeken alu responsoria. Masmur 90 ayat 1 seh ayat 12, iogeken alu responsoria, kami kari ayat ganjil, kam kerina perpulungen ayat genap. Mari sibenaken. Dibata kap ingan manusia cicio. Pertoton Musa, suruh-suruhen Dibata. O Tuhan, Kam kap ingan kami cicio, nai-nai nari ersundut-sundut. Kam si nuruhsa manusia mulih ku asalna, isalihkenNdu jadi abu taneh, asalna ndube. IombakkenNdu kami, kami endesken nipi, endesken dukut si ertunas. Sengget kami erkiteken rawaNdu, meripuk getem ibahan gara ateNdu. Gendek umur kami erkiteken rawaNdu, desken sekali erkemesah saja ngenca. Ise metehsa uga sangatna rawaNdu? Ise metehsa uga jadina kune Kam merawa? Ia, terjang jenda kerna pengogen bahan khotbahta. Ia, mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Ia, bujur perpulungen si ikelengi Tuhan, si jadi tema man banta i bas pendungi tahun gereja enda, nina i jenda ngerti gendekna umur manusia. Ngerti gendekna umur manusia. Perpulungen si ikelengi Tuhan, adi siukuri memang perdalanen kegeluhenta, banci sikataken si cukup singkat enda. Pernah nge kira-kira kita merenungken secara pribadi, ntah pe sisungkuni dirinta ntah pe Dibata? Untuk apakah aku hidup? Guna kai nge kira-kira aku nggeluh i bas doni? Pernah nge kira-kira sisungkuni ntah pe sirenungken e i bas kegeluhenta secara pribadi? Untuk apa aku hidup? Guna kai nge aku tepa Dibata ku bas doni e? Apakah gelah enggo lit saja si ndemi doni enda, bage-bage saja? Uga kari litna bage. Ya, uga kari cibalna bage. Lit kang jelma enda bage rukur bage. Tanpa ada sebuah tujuan hidup. E maka labo lit motivasi bas ia. Ya. Ya, uga pe joreng kari bage. Ya, bage-bage me ia maksud kami. Ate kami ngatakenca, gelah tuhu-tuhu min siangkai bahwa Dibata nepa kita ku bas doni, labo sada kebetulan. Pasti lit rencana sura-sura Dibata i bas kegeluhenta, makana kita itepana ku bas doni. E makana tek kami labo sada kebetulan kita jumpa i bas runggun jalan Sisingamangaraja enda. Labo sada kebetulan kam tading i bas kota Siantar enda. Labo sada kebetulan kam i bas sektorndu masing-masing gundari ringan lah. Labo sada kebetulan keluarganta e gundari jadi temanta nggeluh. Artina dalam setiap situasi keadaan, i ja pe kita genduari ringan, pasti ada sebenarnya rencana Tuhan i bas kegeluhen. Si jadi masalah, megati si e la sidatken i bas kegeluhenta. E makana megati kehadirenta tanpa mempunyai arti dan makna nandangi kalak si deban. E makana lit sada buku ioge kami, itulis kerna Rick Warren. Ia ngatakenca bahwa kegeluhen manusia enda nina bali ras sekalak, ya, seorang ahli si menciptaken sebuah barang. E makana, i bas ia menciptaken barang enda nina, ia bicara uga gia jilena barang enda, hasil ciptaanna enda. Iberekenna man banta hasil ciptaanna e tanpa ituriken kerna fungsi, makna, bage pe uga carana makeken barang enda. Lit nge kira-kira fungsina, gunana barang e? Ntah lo lit artina. Adi sipala-palai pe misalna makekenca tanpa sesuai ras, ya, cara pakai bage pe fungsi kerna kai si isura-suraken si penciptana, ntah banci nge salah guna. Lepak pendungina banci mulihi barang e mbunuh kalak si deban. Banci ka encelakai dirinta pe selaku pribadi. Ate kami ngatakenca, bagem kepeken kegeluhenta i bas dunia. Kita harus menyadari bahwa kita enda manusia adalah manusia ciptaan. Dibata tuhu-tuhu enggo nciptaken kita alu mehuli, itamakenNa kita ku tengah-tengah dunia enda, i ja kita ringan i bas bangsa enda. Pasti ada rencana Tuhan di balik Dia menciptakan kita. E makana si perlu kal silakoken genduari, nungkun man Dibata si mada kegeluhen e. Pernah nge kira-kira sisungkun e, untuk apa aku hadir di tengah-tengah dunia ini man Dibata? Enggo nge pernah kira-kira siorati si e man Tuhan? Engkai makana aku Tuhan hadir i bas ingan enda? Engkai makana tuhu-tuhu enda jadi pendahinku? Kai nge kira-kira sura-surandu i bas kegeluhenku? E makana, ya, arah kai si jadi temanta i bas bimbingen pekan-pekanta sada minggu kurang lebih. Ya, labo mamang kel ateta adi nterem jelma enda la meteh kerna fungsi tanggung jawabna i bas piga-piga dahin-dahin si lakokenna i bas geluh enda. Banci jadi batu antuken. Banci erbahanca murde bangsa Indonesia enda. Sebab kai? Dia hanya memikirkan diri sendiri tanpa mengetahui apa rencana Tuhan dari hidupnya, makana dia hadir di tempat itu. Bagi pencipta barang ah ndai, salah guna dungna. Sebab kai? La sieteh kerna cibalta nggeluh i bas dunia enda. Enda rejeki bage jumpa ya, kebetulan nge enda aku erdahin jenda, ntah tempa bage-bagem kari ya kerna pemikirenta i bas kita dalan geluh enda. Padahal Tuhan mempunyai rencana yang indah. Uga gelah tuhu-tuhu min kegeluhen si gendek enda banci maba kinuli nandangi doni enda. Enda me si ituriken man banta arah bahan khotbahta i bas wari enda, i bas kitab Masmur enda, e me kerna pertoton Musa, suruh-suruhen Dibata i bas paksa si e. I bas ayat 1 seh ayat 2, i jenda ikataken bahwa Dibata e, e me Dibata si nepa doni enda. Dibata si jadi ingan cicil, berarti menjadi tempat perlindungan bagi orang yang diciptakan. Ertina i jenda berarti kalak si nggeluh i bas doni enda la kenca bergantung man si mada kegeluhen e. Si nciptaken ia i bas kegeluhenna, kemungkinan besar pasti ia papa i bas geluh e. Bage maksud. Adi la kenca kita bergantung. Sebab ia ngenca si metehsa. Ia nge si mada kegeluhenta. Ia me si nepa kita i bas kita ndalani kegeluhen enda. E makana harus tuhu-tuhu ia jadi inganta nuri-nuri, ia jadi penungkunenta i bas kita ndalani kegeluhenna. E makana nina i jenda, Ope denga ijadikenndu deleng-deleng, ope denga ijadikenndu doni enda, Kam kap Dibata si rasa lalap. Ertina, Dia adalah Allah yang berdaulat i bas kita ndalani kegeluhenta i bas doni enda. Bage pe i bas ayat 3 seh ayat 6, i jenda ituriken kegeluhen manusia i bas doni enda kentisik ngenca. Ayat 3 seh ayat 6 enda. Ngatakenca i jenda tuhu-tuhu bahwa manusia, perdalanen kegeluhen manusia i bas doni enda, Dibata ngenca si metehsa. Adi sioge i jenda ndai, Kam si nuruhsa manusia mulih ku asalna, isalihkenndu jadi abu taneh asalna ndube. Kam si nuruhsa, berarti si menentuken kerna kegeluhenta i bas doni enda, labo lit gegeh kengasupen i bas kita, labo lit kerna kinibayakenta ras si debanna kerina, ia si menentuken uga gedangna umurta i bas doni enda. Adi enggo dung nina Dibata, enggo dung. Bage me, Kam nge si nuruhsa, bage. Berarti yang menentukan hidup itu adalah Tuhan. E makana, i bas ayat selanjutna 7 seh ayat 11, i jenda iturikenna manusia nggeluh i bas doni enda i teruh kuasa ras rawa Dibata. Engkai makana kira-kira umur manusia e seh 70 tahun, 80 tahun ngenca gendekna? E harus diingat, itu adalah bagian dari rawa Dibata, ntah pe kemarahan Tuhan nandangi manusia enda. Adi sinin nai kam i bas Kitab Perjanjian Lama, gedang kal umur manusia e. Gedang. Lit kang seh 450 tahun, 500 tahun manusia hidup di tengah-tengah dunia. Tetapi erbuena tingkah laku manusia, nggeluh i bas erbage-bage dosa i bas kegeluhenna. La kap Dibata mehuli gedangsa umur manusia. Erbuena kari dosana, bage me kuakap arti ngatakenca di kami ngukur-ngukuri kata enda ndai, bahwa Dibata tuhu-tuhu keleng kal atena kita gelah ula ndekahsa kal kita papak i bas doni. Bage me. E makana di sinin karena usia manusia si tuhu-tuhu terbatas e, adi sioge mulai kita Kejadin nari, si tuhu-tuhu memang perban, ya, manusia la meteh kerna uga cibalna ndalani kegeluhen i bas doni. Tuhu-tuhu perban dosa-dosa si ilakukenna, sangana ia nggeluh i bas doni enda, makana harus bahwa ula terjang kekelengen Dibata e lalap si iukuri, si inget kita i bas kita ndalani kegeluhen e. Dibata e pe kepeken lit rawana. Lit paksana ia merawa. E makana ula sempat sitimai rawa Dibata e, maka kita robah, maka kita bertobat i bas kegeluhen e. Adi enggo ipersingetina kita sekali dua kali, alokenlah, dalankenlah sura-surana e, bage maksud kami. Ula sempat sitimai berikut-berikutna. Berat kari dungna. E kata Dibata ngatakenca i bas wari enda. Perban rawan e pe lit. Si inget kita, Dibata e dem alu perkuah. Dibata e dem alu, ya, melias kal, dem alu keleng ate. E nge lalap si bas pikirenta terkait. La siidah uga perdalanen kegeluhen Israel, si tuhu-tuhu luar biasa, si dem alu hukumen-hukumen si ibereken Dibata, la kenca ia ibegiken bangsa e kerna kai si ipedahken Tuhan. Mekengkenca bangsa e, bangsa e pe ibuang ku taneh si deban, amin gia ia. E harus ingat bahwa Tuhan juga bisa marah i bas kegeluhenna. Bage maksud kami. E makana berubahlah selagi ada kesempatan si iberiken Dibata man banta. Bage pe i bas ayat 12, i jenda iturikenna, "Dage ajari kami ngertiken uga gendekna umur geluh kami, gelah kami jadi pentang." Ertina kata-kata enda tuhu-tuhu mpersingeti kita, uga gelah banci kita mindo man Tuhan kebijaksanaan untuk memaknai perjalanan kegeluhen si ibereken Dibata. Ajari kami ngertiken uga gendekna geluh kami. Bereken kami kebijaksanaan, Tuhan, gelah ngasup kami ndalani kegeluhen enda bagi si isura-suraken. Em situhuna pemindon Musa ntah pe si pemasmur i bas paksa si. Sebab kai? Labo perban gedakna umur makana kegeluhen enda bermakna. Tetapi uga kita ndalani kegeluhen e jadi berkat nandangi kalak si deban. Em si penting. Ma bage nina. Tuhan Yesus hanya 33 tahun umurnya tengah-tengah dunia. Tetapi seh sehasa lalap, pasti dia mempunyai arti dan makna i bas kegeluhen. Kita pe bage. Apa makna kerna kegeluhenta i bas kita ndalani kegeluhenta sedekah enda? Arah kata enda banci siukur-ukuri ngerti gendekna umur manusia. Adi tuhu-tuhu kita menyadari kegeluhen enda kentisik ngenca. Coba siukur-ukuri apa yang telah kita perbuat nandangi isi jabu, nandangi perpulungen, nandangi sekalawetta i bas doni. Bicara mate kita i bas bangsa enda, enggo nge kira-kira lit si man inget-ingeten arah kegeluhenta nandangi kalak si deban? Enggo nge kira-kira. Mesti sadari nge bahwa kita pasti mate. Lit lagu ngatakenca bahasa Batak nina, "Tu dia ho, dung mate ho, alusi ma, alusi ma, je pe kikimu ujungna roh, tu dia ho, dung mate ho, tu dia ho, tu dia ho, ai pikir ma, tu dia ho." Mon-mon dagam la kak si inget lagu enda. Tu dia ho dung mate ho. Perdalanen kegeluhenta si menentuken ku ja ingatta, e tergantung uga kita ndalani kegeluhen. Nah, bage. Adi isungkun kita, ke mana kita sesudah kita mati? Ku ja nge kira-kira cibalta, dung kenca kita nadingken doni? Mungkin saja ersada sorata kita ngatakenca, "Surga kesenangen e." Surga kesenangen e. Tetapi uga nge kira-kira biak kalak si enggo tuhu-tuhu ndatken kerna jaminan kinirajan surga i bas kegeluhenna? Berarti tuhu-tuhu adi memang KTP-nta enggo jadi anggota kinirajan surga, berarti situhuna dagam bahwa kegeluhenta pe enggo harus ncidahken kerna biak jelma si nggeluh i bas kinirajan surga i bas doni enda. Nah, bage me situhuna kerna logika. Jadi bukan hanya kata-kata di bibir bahwa aku adalah orang yang percaya kepada Yesus, Yesus enggo tuhu-tuhu nelamatken kegeluhenku i bas kegeluhen enda. Tetapi perbahanenta la ncidahken karakter usihen nandangi kalak si deban bahwa Yesus sebenarnya enggo nggeluh i bas dirinta. Ate-ateta denga mon-mon nggeluh e. Kalak si enggo nggeluh i bas Kristus, berarti tuhu-tuhu ncidahken karakter Yesus i bas geluh. Kalak si tuhu-tuhu sudah mendapat jaminan i bas kegeluhen e, ia kerna kinirajan surga, tuhu-tuhu ia pe banci maba dame nandangi kalak si deban. Bage me ia, berarti hiduplah di dalam sebuah pertobatan. Em si katakenna ndai bas bahan khotbah. Hiduplah dalam sebuah pertobatan. Aloken Yesus e jadi Tuhan ras Juru Selamatta si e ngenca banci mengubahken. Perbahanen si mehuli e labo memang jadi syarat masuk surga. Tetapi buah dari iman bahwa Yesus enggo nggeluh i bas dirinta. Bage me. Nterem kita enda ragu kerna keselamaten si enggo ibereken Kristus i bas geluhta. Adi isungkuni melanci saja kita merasa ragu kerna kai? Sinin kerna perbahanenta si la mehuli. Labo e syarat masuk surga. Syarat masuk surga, terima Yesus jadi Tuhan ras Juru Selamat. Jadi di mana letak perbuatan? Perbuatan adalah sebagai ucapan syukur kita. Tandanya enggo nggeluh Kristus e i bas dirinta. Adi bas sektor Rindam saja isungkuni kami bagenda. Nah, kerina nge kira-kira si ersora meong e kucing. Enggo ngkira-kira. Asal lit sora meong nina, enggo pasti kucing. Labo. Adi kam katakenca gundari pe banci nge meong ningku jenda, me labo kucing pendetandu e. Me labo. Labo kucing. Ngatakenca, ertina, nterem kita pulung i bas paksa enda, nterem kita enda si tergelar kalak Kristen i bas doni enda. Tetapi belum tentu kita itu adalah mengenal Yesus dengan benar. Langa tentu kita ikut muat bagin i bas kinirajan e. Tergantung iman kita, bagaimana kita menerima Dia hidup di dalam diri kita. Bage maksud kami. Jadi uga nge kira-kira iman yang menyelamatkan. Iman si menyelamatkan e berarti secara totalitas kita hidup di dalam Kristus. Adi Rasul Paulus ngatakenca, "Lanai bo aku si nggeluh, tetapi Kristus si nggeluh i bas diri." Berarti ketergantungan kepada Tuhan secara total. Em kalak si enggo ndatken keselamaten e. Penyerahan hidup secara total. Berarti lanai bo ia ernalem nandangi dibata-dibata doni enda. Bicara kai gia si terjadi i bas kegeluhenna, lanai bo lit dibata-dibata doni enda, lanai bo ia ku guru-guru, lanai bo kinibayakenna jadi dibatana. Tetapi Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamat. Bage Yesus. Em kalak si iselamatken i bas Yesus. Janah perbahanenna pe teridah bagi ning kami ndai. Kucing di dalam karung, si ersora meong. Ah, ndai, lenga tentu kalak Kristen ning kami ndai. Teridah kal arah perbahanenna bahwa enda tuhu-tuhu Anak Dibata. Sebab kai? Teridah arah pengeranana. Teridah arah tingkah lakuna, teridah arah pendahinna, si dem alu tanggung jawab. E makana adi sisadari si enda kerina, e makana seh me kerna temanta nina ngerti gendekna umur manusia. Amin gia singkat kerna pegeluhenta i bas doni, tetapi kerina si ilakuken kita i bas geluhta enda mempunyai arti dan makna untuk orang lain. Kita banci jadi pasu-pasu nandangi kalak si deban. Lanai terjurna gelar Tuhan arah kegeluhenta. E makana mari simakna-maknai perdalanen geluh enda. Kita pasti mempunyai talenta, karunia si pelain-lain i bas geluh enda. Labo seri karunianta, ertina tidak sama tujuan hidup kita lahir di tengah-tengah dunia ini, maka itepa Dibata kita ku bas dunia enda. La seri. Pasti beda-beda sura-sura Dibata arah kegeluhenta. Kai si e, labo banci kami jawabsa i bas paksa enda. Kam sendiri si banci jawabsa ras Dibata si isembah kita i bas kegeluhenta. E makana mari sungkun Dibata. Janah pindo kebijaksanaan, pindo gegeh, gelah ngasup kita ndalanken sura-sura Dibata e arah kerina perdalanen geluhta i bas wari-wari si reh enda. Geluh si gendek e banci ernanam nandangi isi jabu, nandangi perpulungen, bage pe nandangi kalak si deban. Gelah ula min akap kalak e, dong kal akapna kita hadir i bas sada-sada ingan, i bas kegeluhenta i bas dunia enda. Mon-monda kam, lit kang jelma enda, ya, si anu sada kelompok kita, oe, ula min reh ia sekali enda, ula min reh ia sekali enda, bage me ukur kalak e. Ah, lit kang jelma enda bage, tidak diharapkan kehadiran. Aturna min, la kenca kita reh, tedeh ate kalak e. Teleponina katawari pe, "Ja kam e, ja kam e, reh kam e," bage. Ertina merhat kalak e kerna kehadirenta i bas doni enda. Adi enggo bage kerna kecibal kegeluhenta, berarti kita sudah mendapatkan arti dan makna i bas geluh enda. Tapi mari sisadari bahwa hidup ini adalah untuk sementara. Pakeken kegeluhen, kesempaten si ibereken Dibata e, alu mehuli gelah tuhu-tuhu banci kita jadi pasu-pasu nandangi doni enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas paksa enda pe kita ngelakoken lakon persadan si badia. Sada minggu kita ngikuti pekan-pekan keluarga, mungkin lit kang kita si merasa jenuh, lit kang si semangat, idah kami piga-piga sektor kam i bas pekan enda ndai, ya, ertambah-tambah kerna kehadiran perpulungen. Ngatakenca berarti memang ini adalah sebuah peluang, sebuah kesempatan si luar biasa, ketedehen ateta nandangi jumpa ras temanta. Ya, makana, ya, enda enggo ka ngadi kerna dahin-dahin e. Ya, mudah-mudahan i bas erbage-bage kegiatenta i bas wari-wari si reh enda, keriahen ntah pe kerintuan itu tetap tertanam i bas tahun 2022 kari banci ka sibenaken dem alu kemalemen ate. Perpulungen si kelengi Tuhan, lakon persadan si badia enda adi kami memaknai dua ngenca tampukna. Kai arah lakon enda kita banci ngkecapken kehadiran Tuhan i bas kegeluhenta. Kita banci merasaken kerna kebersamaan dengan Tuhan. Kita duduk satu meja dengan Tuhan, ngatakenca bahwa kita adalah tamu yang terhormat i bas kegeluhenta selaku kalak si tek man Dibata. Meherga kepeken kita enda i adep-adepen Dibata. E makana arah lakon persadan si badia enda kita iutus, kita idilo, gelah banci min reh rembakna kita ras ia. Bagi kita kalak Karo enda nge, adi reh kita ku rumah sekalak teman dekam, ras kang kita man je, la banci lang kekeluargan e pe pasti reh deher, me bage. E makana rehkenca kita ertamu ku rumah ka kita, adi kita kalak Karo budayanta, man kang. E kap min sisungkun gelah kai, enggo kita sada erkade-kade kita ndalani geluh e. Ada kedekatan. Bage pe Dibata jumpa ras kita. Ialo-alona kita duduk satu meja, makan bersama, minum bersama, gelah reh rembakna kita ras ia. Bage pe si peduaken, arah kita bas perpulungen e, adi nai secara Calvinis bahwa lakon persadan enda, ya, idilona kita perpulungen e sapih-sapih kundul dengan bergiliran, kundul i lebe-lebe mejeta. Tetapi dengan berbagai perkembangan zaman i bas paksa enda si ukur-ukuri, mon-mon erdekahna kari siakap i bas lakon e. La pe bagi siban mon-mon enggo ka kin bosan nima-nimai roti e. Me bage makana siban dua telu kalak si ngelaikenca, sebab kai, ya mon-mon la kita menikmati kebersamaan itu. Ada rasa bosan tempa. Arti kami ngatakenca, ula min sempat si e terlit i bas pusuh. Mari kita sabar menunggu, sebab kai? Ini adalah hidup dalam kebersamaan dengan Tuhan. Memaknai arti dari lakon persadan si badia. E makana nterem kang perpulungen e, idah kami bas pengalaman kami, sebab enda denga kami lakon persadan si badia i bas runggun e. Lit kang mon-mon ngeranai je nima-nimai roti ndai. Enggo ngeranai ia je nimai anggur ndai, dekahsa. Lit kang si ngatakenca kulcipen ka ia sekali. Ih, sitik nari anggur enda pe la lit nanamna nina. Jadi, arti kami berarti ia tidak merasakan bagaimana damainya berjumpa dengan Tuhan, bagaimana damainya berjumpa dengan sesama, satu hati, duduk satu meja dengan Tuhan, la datna nanamna kerna si e. E makana ate kami ngatakenca, i bas lakon persadan si badia enda, duduklah bersama dengan Tuhan, ertotolah kam i bas inganndu, renungken uga kelengna ate Dibata e nandangi kita i bas kita ngelani geluh enda. E makana la banci la arah lakon persadan si badia enda banci erteguhna min kinitekenta i bas ndalani kegeluhenta i bas wari-wari si reh enda. Bage pe si peduaken, enda lakon persadan si badia kerna pendungi pekan keluarga, ngatakenca, berarti melala dosa-dosa si bas kegeluhenta i tengah-tengah jabunta. Uga kerna jabunta e kurang rembak ras Dibata sedekah enda, akuken kerina i bas paksa enda, totoken man Dibata, gelah tuhu-tuhu arah lakon persadan si badia enda, semakin kita menikmati hidup, bagaimana hidup indahnya di dalam sebuah keluarga. Bage pe jabunta e banci jadi pasu-pasu nandangi kalak si deban. Selamat ngaloken lakon persadan si badia. Tuhan si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami man bandu. Enggo iajarindu, ipersingetindu kami, Tuhan. Uga gendekna umur geluh kami. Megati labo isadari kami, Tuhan. Kentisik ngenca kami nggeluh i bas doni enda. E makana megati labo iukuri kami kai situhuna sura-surandu, e makana hadir kami i bas doni enda. La iinget kami kai tujundu nepa kami i bas doni enda. Engkai makana itempatkenndu kami i bas ingan kami genduari erdahin, i bas jabu kami, i bas sektor kami, bage pe i bas gereja, lit kepeken sura-sura Tuhan si mehuli, gelah banci kami jadi pasu-pasu nandangi kalak si deban. PakekenNdu kami arah karunia talenta si lit i bas kami, gelah tuhu-tuhu i bas kegeluhen kami si kentisik enda, banci kami ernanam nandangi kalak si deban, banci kami ernanam nandangi gerejaNdu, bage pe nandangi bangsa ras negara kami enda. E makana arah si e Tuhan tuhu-tuhu teridah Kristus enggo nggeluh i bas diri kami. Kentisik nari ilakoken kami pe kerna lakon persadan si badia. Pasu-pasuNdu kami, ajarindu kami, gelah nggeluh kami i bas kinibadian guna ngaloken lakon enda, gelah tuhu-tuhu Tuhan arah lakon enda banci inikmati kami keleng ateNdu si tuhu-tuhu luar biasa, nginget uga Kam ate guna kami, gelah tuhu-tuhu arah si e reh rembakna kami ras Kam, bage pe reh teguhna kiniersadan kami sapih-sapih kami i tengah-tengah jabu, bage pe i tengah-tengah perpulungen enda. Enda toto ras pengarapen kami, Bapa, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Gundari mari sipesikap pusuhta, sibengketi lakon persadan si badia nutup pekan keluarga. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, genduari sibengketi me lakon persadan si badia kenca kita sada minggu ngikuti pekan kebaktin keluarga. Kita selaku kalak Kristen iarapken jadi keluarga si erkemalangen man Dibata. Kalak si bage ipasu-pasu Tuhan pendahinna. Cawir metua idahna kempu-kempuna. Keluargana lit i bas dame. Selaku keluarga Kristen, tanggung jawabta njaga hubungen si mehuli antara bapa, nande ras anak-anak ersada ukur, sada ate keleng, sada tendi, sada perarih, ndauh sirang ras ukur si serap-serap, dingen sipehagan pekepa. Tanggung jawab anak-anak guna mpehaga bapa ras nande perlu icidahken, sebab bage kin arusna kalak Kristen. I bas kekurangen perlu lit sialem-alemen salah, sebab Kristus pe enggo leben ngalemi salah ras dosa. Bage pe kerina nggeluh alu sada tujun guna kemulian Dibata ras kiniulin keluarga e, nggeluh dame ras kerina kalak. Erpalasken si e, sigejapken megati kita kurang ngergaken pedah Dibata. Selaku orang tua, megati la siajari dingen sitegu anakta bagi si ngena ate Tuhan, bage pe anak kurang pehaga orang tua, kurang teridah keleng ate nandangi sangkep nggeluh ras jelma si nterem. Erkiteken si e, kita kerina idilo Tuhan ku bas lakon persadan si badia enda, alu sada arapen maka sigejapkenlah kerina kekurangenta janah ersura-sura mperobahi lagu langkahta. Sebab Kristus pe reh guna kalak perdosa, si ngakuken perlatunggungna bage pe nggit robah. Ingetlah, Tuhan Yesus enggo ngasamken kesahNa guna keselamatenta. E maka, marilah siakuken dosa-dosanta man Dibata. Nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, igejap kami maka melala salah ras dosa kami, kurang siergan ras sipehagaken pekepa. Kami rusur ngukuri diri kami saja. E maka KesahNdu si Badialah si nusur nuduhken ras mereken dalan guna makeken kata ras sura-suraNdu. Gelah alu bage kami ras keluarga kami metunggung i adep-adepenNdu. I bas Yesus Kristus si enggo mate ras keke man guna kami. Amin. Gundari mari radu ras kita tedis kerina, jenari sehkenlah perpadanenndu man Dibata. Si pemena, erpadan kam man Dibata, janah tutus megiken ras ngelakoken pedahNa, dingen nggeluh sikeleng-kelengen bagi erturang ras erserengina i bas Kristus. Si peduaken, erpadan kam mpesikap ras mpeteguhi hubungen sada ras si debanna i bas keluargandu ku wari-wari si reh enda. Si peteluken, erpadan kam alu gegeh Kesah Si Badia, makeken gegeh ras kengasupen si lit i bas kam, gelah tutus ras ersada ukur guna mpermuliaken Dibata. Adi tuhu bagi atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bagi ateku." Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, ngataken man bandu, erkiteken perpadanenndu ras Dibata, nina Dibata, "I bas wari enda enggo reh keselamaten isi jabu enda. Kam pe kesusuren Abraham kap," bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Perpulungen kundul kam, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 124 ayat 2. Adi Tuhanta Yesus Kristus, bernina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa. Nina, "Buatken, buatken, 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 buatken." Buat, enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buat, enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, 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 buatken. Buatken, panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken, buatken, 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 buatken." Buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niambunken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali lit nge kam inget-ingeten nandangi aku. Buatken calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali lit inem kam, lako peringet-ingeten nandangi aku. Buatken calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali lit inem kam, lako peringet-ingeten nandangi aku. Buatken enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali lit inem kam, lako peringet-ingeten nandangi aku. Buatken calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali lit inem kam, lako peringet-ingeten nandangi aku. Buatken calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali lit inem kam, lako peringet-ingeten i aku. Buatken calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali lit inem kam, lako peringet-ingeten nandangi aku. Buatken